Arnar, þetta var svolítið stór sigur lokum samt mikið intensity komur á óvart. Þetta var stór munur. Þetta ekki alltaf klassískt að segja þetta stiga sko segir nú ekki til leikinn. Þetta var bara játn í játn og svo náðu að sprengja þetta upp og náðu smá forskoti og þeir þurfa að þú veist að kannski að fara aðeins út úr sínu leikstíl að það komi smá gat og við náðum bregðast við og því fór sem fór. Fyrir hálfleikur jafn og þið svona gerið eitthvað í hálfleik sem að virðist breyta hlutunum, farið kannski að keyra meira á stórmennina eða eitthvað? Nei, við breytum engu, við heldum bara saman planið, það bara gekk aðeins betur upp, sko. Executor betur meira intensity kannski? Nei, eins og ég segi, ég held að það sem gerist að vinna á nokkrum skotum sem við setjum stór skot, þeir klikka sama tíma, náum ykkur einu tveimur hraðafluskörfum og búum okkur til smá bil og þá þurftu þeir aðeins að breyta sínu leikstíl, þú veist að það var komið smá gat og hérna vinna á að halda út, sko. Það sé ekkert annað en það, sko. Margir leikmenn að skila miklu hér að þeir eins og oftaður og bara sem dæmi ægir hittir eiginlega ekki neitt en 15 stóðsendingar, ón og það. Já, bara við erum með góðan hóp og hérna, veist, menn eru tilbúin að leggja sig þetta mörgum og það hérna, þú veist, það eru fleiri nægir sem voru góður í dag og voru margir mjög góður í dag. Algjörlega, grindaðu ykkur ljóða það. Annar úrslitaleikunin í röð þegar Stjarnan hefur aldrei tapað í byggarúrslitum. Erum við nokkuð að fara að sjá það á ljóð? Við ætlum að gera allt í okkar valdi til að vinna hann leik. Við hverjum búast á móti þessu grindaðu ykkur? Ég er búin að horfa á Tindastól núna í fucking tvær vikur, sko, afsækið ekki fucking, já, það fór það. Ég er búin að vera að horfa á Tindastól í tvær vikur, það er það sem ég er að hugsa um. Og nú þarf ég bara að komast út í því, ég er bara fer að kíkja á Grindavík eftir. Þú var það ekkert mikið fylgst með Dóminusspjallinu og annað varandi þessu umræði með bannið á Seth Ledey, er það eitthvað sem þið eru að pæla? Heyrðu, þegar ég skrifaði undir hjá stjörnunni, þá yfirgaf ég þá spjallsíðu og hérna, límit hefur ekki versnað það.